Na omwanchwa omorigererie ase entunde entang'ani kegima inse y'oboraai bwa Kenya Kwanza nomoraai bw'ense omosike William Samoei Ruto. Ense gose orogongo rwa Gusii nigo rwanyare koba rokonyora omo-PS gose omoriki omonene bw'eserekari gose bw'ewisara oyomanyete buna Principal Secretary chingaki omo-PS Stephen Isaboke anyare koba gagotianigwa rituko ria rero ime y'amagacho y'amagacho y'obomenyo bw'omorai bw'ense, omosike William Ruto. Na gati ya baria banyare koba bagotianigwa rituko rero ng'amo naba PS bande, naboigo omowaziri gose abawasiri babere, omosike Anne Gwendeto naboigo Jeffrey Ruku. Korende ase orogongo rwa Gusii buna entang'ani kegima ase oborai bwaye omosike William Ruto ase chinsemo echi iga chianyare koba chikonyora omo PS ime y'eserekari. I, Stephen Mutari Saboke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God.